Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju manap rai nga u ga. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun la na matu ga baw hku na gaw, Pyanding nhtoi ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta nang ngai mungga hta ninghtoi tai taw ai re ai teng jang, galoi mung anhte na asak hkrung lam gaw mungtawng npu de shang mat na n re ngu hpe mungga hta n-gun jaw mayu ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 5 kaji 14 kaw na 16 du hkra hti na re. Nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai, bum ntsa e de ai mare hpe shingkam lu na n rai. Pyanding hpe shadu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyanding shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a mai kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga. Shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Karai Kasang a hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai ni ndai mungga hta yu shaloi, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang byin shangun mayu dik ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw ta ngu shaloi, nhtoi rai nga. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw, Yesu gaw, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi re ai. Nhtoi dai gaw hpa de bung ai ta nga shaloi, bum ntsa kaw de ai mare hte bung ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, gaja wa nan anhte langai hprai gaw Karai Kasang hpe tsawra nna, shani shagu hta dai Madu a woi awn ai kata hta, dai mungga ninghtoi kata hta anhte hkawm sa nga ai rai jang, anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung hpang de n re ai. Karai Kasang gaw shawng de shadu ya na re, shawng de shadu ya na, anhte hpe awng dang shangun na. Dai majaw mungga hta Yesu bai tsun ai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi gaw, pyanding hpe shadu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyanding ngu ai ninghtoi hpe shadu da nna, mung npu e tawn da ai kadai n nga ai. Ngu mi gaw, ka-up tawn da ai, magap da ai kadai n nga. Nhtoi rai sai re ai teng jang gaw, hpa baw di ta nga shaloi, yawng mahkra hpe jahtoi ya lu na matu, tsaw ai de tawn da ai gaw, galoi mung rai nga. Dai ni anhte wan pu shakap yang, yawng law malawng gaw wan pu hpe e atsawm sha htoi lu na matu nga yang gaw, tsaw ai de shakap ai re. Ngu mi gaw, dai ni anhte wa ninghtoi tai taw ai re teng jang, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrung lam hpe galoi mung hpang jahtum de, htum pa de n tawn da ai. Anhte hpe Karai Kasang shagrau ai, galoi mung shawng de anhte du lu na re. Karai Kasang gaw anhte hpe shawng de shadu mayu ai. Rai timung, anhte gaw hpa rai chye ta ngu shaloi, wan shadu da nna, mungtawng npu kaw bang tawn ai hte bung ai. Gaja wa nhtoi re ai teng jang gaw, mungtawng npu kaw kadai n bang tawn ai. Yawng mahkra gaw nga ai masha yawng mahkra hpe jahtoi ya lu na matu, tsaw ai de tawn ai hpe anhte chye lu ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu law. Dai ni ndai mungkan gaw sit mak ai ningsin mungkan re. Dai ni mungkan hta nga ai masha law law mung hkye hkrang la ai ngu Madu Yesu Hkristu anhte hpe e tsawra nna, shi hkum shi nan ap nawng kau let, anhte hpe hkye la sai, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe n hkam la shut ai ni yawng mahkra mung, ningsin sha rai nga ai. Dai majaw ndai ningsin tai taw nga ai, ningsin mungkan hta ningsin tai taw nga ai masha law law gaw, Karai Kasang a mungga ninghtoi hpe mu wa lu na matu, anhte a kaja ai bungli hpe madun na matu re. Dai majaw anhte a kaja ai bungli hpe shanhte mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, anhte a marang hta Karai Kasang hpe mu mada lu na matu, anhte a mungga ninghtoi tai ai marang hta masha law law gaw Karai Kasang asak hkrung ai ngu hpe mu lu na matu, chye lu na matu, hkam la lu na matu rai nga. Dai rai majaw gaw, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi du shangun da mu. Ahkyak ai gaw anhte nhtoi htoi taw na ahkyak ai. Dai nhtoi jet ai rai jang, dai nhtoi tai taw ai rai jang, dai ni anhte a makau grup yin Karai Kasang hpe n chye ni gaw, dai nhtoi hpe mu lu nna, hkrung ai Karai Kasang hpe shanhte shagrau sha-a wa na ra ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai yawng mahkra hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai Hkristan langai a yaw shada lam, kaba, magam bungli kaba gaw, nhtoi tai na matu re, gara kaw tai na matu ta ngu shaloi, masha law law a man hta, dai ni ningsin mungkan hta anhte nhtoi tai nna, anhte a marang hta masha law law Karai Kasang hpe mu mada na matu re. Dai rai majaw gaw, pyengdin hpe shatu nna mung npu e gaw kadai mung n tawn da ai. Hpa majaw, nhtoi re ai teng jang gaw, kadai n makoi da ai. Dai majaw, nhtoi hpe gara kaw shachyi ai, sin ai kaw shachyi ai re. Dai rai majaw, dai ni ndai mungkan gaw ningsin ka-up ai, Satan a sai ladat hte hpring ai, ningsin ka-up ai mungkan re, ningsin hta nga ai masha ni re, ningsin tai taw ai makau grup yin masha law law nga. Dai ni ning re ai lapran hta anhte langai hprai gaw jet ai mungga nhtoi tai nna, nhtoi htoi tu na matu re. Dai nhtoi jet nga yang, nhtoi htoi tu nga jang, masha law law gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada shagrau sha-a na, Karai Kasang hpang de du wa na matu, anhte gaw jet ai pyengdin nhtoi ni tai nga ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang madat na shaman u ga.